Kardom, neli Bless Ronghang. Non malom Karbi Anglong kachether kachehap dopiklo dei, la party tin ta, lasi laso aputhaksi ne the thedi kaningje damji pu. Tuliram Ronghang lata gunda pusi Bikram Hanse ningjelo dei. Lasi Bikram Hanse kaningje lapu henlo, he West Karbi Anglong epilo, la Tuliram ha gunda aphan an ke nesi parem laplo ta. Te lapu te la Bikram Hanse ta alang ta gunda lo. Ta alang laso dialogue ningje ateng te la Bikram Hanse ke lake alang menpar nangnanglo. Te menpar pute alang ta klem tha un an mang ke Karbi Anglong pen tha. Nonke ta alang thangta un-e baki rem nangnanglo bo nonke. Election ta hai he. Non anta thang arpu ta EM, MP, MLA non anta avelang. Lasi alang abangke kiputhu abangke Tuliram Ronghang aphansi ka-challenge ta. PGR, VGR, nok erong bak thudam pet hai pute ne challenge si ta. Alang poho arvak gi ta. Ite alang ke laso alang aphan abangke Tuliram gunda parem laplo te alang menpar te alang abangsi nok ipu mali iphang abang alang chordam tha he. Lahei ke sob West Karbi Anglong a-dialogue angse lo dei. Lapen hala Lison Rongphar ta le. Lata ha Kopili nat ahem ta ho, lata Tuliram pen kachether kachehap. Lasi la West Karbi Anglong asor dei ning oiri. Nangtum aphan kipu kali dei, rat atum aphan li. Ta la keja atum ke kether kehap angse lason loklo ma kaita. Lasi lahei amonit atum ke kaita a-party abangke chelarvoi atum. Tuliram Ronghang sir ta alangli ta ha ASDC lo, Congress lo, BJP lo, chelarvoi. Latum ke sob gunda lo, alang ningje abangke ASDC ahut abangke kachether kachehap kachiplung hem rit me pachul ha kam klem nangning ton nangji pu. Non alang ta APHLC a-leader aphan ke kether kehaplo. Lason thakthaksi hala APHLC ta gunda ke lapu angse lo bo. Hala Riho puta pulo Kursing Timung. Lata kachether kachehap loklo. Lasi la Kursing Timung ke bang aphan abangke angthin kethe pu. Seta alang nam-etlo te alam ke alangtum abangke angthin thepiklo. Seta akam abangke angthin thethe la APHLC atum ta. Lasi angthin thethenei ke alang chipu ateng ke APHLC aphan a-party along ta angthin kethenei. Latum ke PGR, VGR ta atum abangke ekdom eviction nam hai ta. Seta la akam binong ke latum klem hai he. Lasi angthin kethe abangke alam chot. Lasi bang aphansi pu. Lasi angthin kethenei ta latum henlo dei. Kachebong kachechok ta APHLC ta dosi chedan unbomlo latum abang ta. Homan humilo. Lasi ajat le pudam seta la Kursing Timung ta le pulo. Ekdom la BJP atum ke ekdom yo kaita la poho aman apeng kelongne la maphalar karvak lason akam ington nangpo. Lahei kachor-i arleng kethe keja atum abangke Karbi Anglong lang thekthe. Thangta klempon thekthe pu. Ita non la theklonglo bo yo la lang thai alang abangsi apoho J I Kathar aphan karvak, yo maphalar karvak. Koson ma atum le yo Bikram Hanse pen yo lang thai yang tha laso video yo. Lahei atum ke lasi latum aning kelarvoilo. Lasi Riho puta choklo, la Kursing Timung aphan ta ning oiri he, Timung sang ho dei. West Karbi Anglong asor si kachechok chetheng ta kepangcheng thu lemdet ba pangcheng cheng ma pima, rat atum ta munthi dam tha. West Karbi Anglong masi ajat ta nangklang ke-ong la kachether kachehap non alom. Athema dak alom si keja atum ong munak mati di. Lasi neliphan ta ning oiri West Karbi Anglong asor dei, muthe hadak atum keja atum ong muchot, kachether kachehap ong ong chot si. Neli ta laso video kabonai pon. Rita Kramsapi abangke alang abangke thi seta reng seta ekdom ta ho. Dothir thipji. Ekdom. Rita Kramsapi theklonglo ba la ningje ho. Thi seta reng seta thir thipji pu. Lake hala autonomous state, ta ho separate state kepalongji aphan kali alang thir thipji. Pute ajat party ta alang ha kecheng pen dothir thip no. Lasi alang cheterek voi abang aphansi laso alam abangke ningje. Ne thi non reng non ajat non ne thi sitame ne ke thir thipji tame alang abangke cheterek voiji nephan lok ke apak ta nangkhang un-e pu laso dialogue ke Rita Kramsapi si kaningjelo dei. Lasi le neli laso kaningje apot ta kepaklar apot abang ta ning oiri he nangli mata di non abangke. Bikram Hanse kaningje theklonglo bo. Mo sorkar lote netum ke klemvekji ta lake eviction PGR, VGR abang klemvekji ta. Lake regional party chot rat atum matha tha. Latum ke mo arus se national party son mo inut banghini le MP hai do MLA hai seta latum ke bang atolot si dolepo Congress BJP atolot si. Alliance lepo mati. Lasi latum abangke klem thekthelo, alam chotlo. Lason ke ningkan ko-an pensi ave ave vangbomlo netum sorkar nangpachari longlo, nangpahailo, sorkar vanglo pute netum ke klemvekji puke lake kaningje nangji pusi kaningje chotlo lake. Lake anuttin ta ningje vompo. Lasi bisas ri rat atum anuttin a-leader ta asonsi dambomlo. Ansi Tuliram sir aphan ka-challenge po, ka-challenge akam kali mati le PR VR ke lake personal banghini ka-challenge akam kali lake. Lake rat lapen sorkar angbongsi latum chethan chimum ni. Te ka-challenge pute ingte ala Tuliram Ronghang lang nok ichom bak, hiri thudam pong thikthik te alang dam vorvor ni mati. Aju sondam no iphang bak van de ano chepaklang ta la. KSA ta ke-ong chu-ong ha pajut ke women KSA mada seng le ke mathai-et pute, KSA te ladaksi anuttin ta ning arlo chemathai lapen lo pinan piso dodi ako si KSA lo lake Lo Charlibong College. Te bonseta la women KSA puta chichini nangpo ning arlo chematha nangpo netum ke sarpimar lo pute pisi women KSA pu keseng na lang mati di. Lapu pute hala men atum ta seng do dei kali ne choningri lo lak. Men KSA puta seng vek thu la kethe kere atum hadi. Hala women KSA pe. Lasi bang ne ko asong seng ada thakthak ladak ke secular. Lasi pining amatsi men KSA puta seng vek na dei. Lasi akha lo nangtum aphan. Lasi laso a-video neli ahin pen abangke la-ansi nangtum aphan abangke pini paklang pon theklo. Thank you for watching. Lapen please subscribe my YouTube channel, Les Ronghang Presents.